Cześć, dzisiaj wyruszamy w kolejną trasę kolejową i dzisiaj będziemy się poruszać po tym, co pozostało z linii kolejowej numer 145. Znajdujemy się obecnie w Piekarach Śląskich przy ulicy Harcerskiej, w okolicy niestety bardzo mocno zrujnowanych domów. Pokażemy Wam za chwilkę troszkę więcej tego otoczenia, a później ruszymy już w stronę Bytomia. O tej linii można znaleźć informację, że była to tak zwana kolejowa obwodnica. No a dlaczego tak było i kiedy tak było, o tym opowiem Wam więcej już w filmie. Linia kolejowa nr 145 od Chorzowa Starego do Radzionkowa stanowi jeden z bardziej interesujących przykładów infrastruktury kolejowej Górnego Śląska, której znaczenie było ściśle związane z rozwojem przemysłu ciężkiego, a później z jego stopniowym zanikiem. Jej przebieg przez Piekary Śląskie i Bytom tworzy dziś niezwykły zapis przemian gospodarczych regionu. Można cofnąć się w czasie od intensywnej eksploatacji przemysłowej po stopniową degradację i częściową reinterpretację przestrzeni. No cóż, jak widzieliście, niestety budynki są w fatalnym stanie, mimo to są wystawione na sprzedaż. Ciekawe, czy mają jeszcze jakąś przyszłość. My tymczasem oddalamy się w stronę Starotorza. Jednym z najbardziej poruszających elementów krajobrazu przebytego przez nas odcinka starej trasy są familoki przy ulicy Harcerskiej w Piekarach Śląskich. Te charakterystyczne budynki robotnicze powstały na przełomie XIX i XX wieku, znajdują się obecnie w stanie głębokiej degradacji technicznej. Widoczne są liczne uszkodzenia elewacji, zawilgocenia, prowizoryczne zabezpieczenia oraz brak kompleksowych remontów. Co ciekawe, domy wystawione są na sprzedaż. W ostatnim czasie zostały zabezpieczone, wobec czego dostęp do środka został znacząco utrudniony. Miejmy nadzieję, że doczekają one lepszych dni, a w międzyczasie nie strawi ich pożar. Historia linii kolejowej nr 145 jest ściśle związana z uwarunkowaniami politycznymi i gospodarczymi okresu międzywojennego. Linia została uruchomiona w 1925 roku jako element infrastruktury mającej uniezależnić transport kolejowy od przebiegu granic państwowych po podziale Górnego Śląska. Jej zadaniem było zapewnienie sprawnego połączenia między ośrodkami przemysłowymi znajdującymi się w granicach Polski z pominięciem terenów należących do Niemiec. Miała charakter linii znaczenia miejscowego, jednak pełniła istotną funkcję w obsłudze przemysłu ciężkiego oraz ruchu pracowniczego. W kolejnych dekadach linia była wykorzystywana zarówno w ruchu pasażerskim, jak i towarowym, obsługując różne kopalnie, zakłady przemysłowe i bocznice. Stopniowy spadek znaczenia nastąpił w drugiej połowie XX wieku, a szczególnie po transformacji ustrojowej, kiedy ograniczenie działalności przemysłowej doprowadziło do marginalizacji przewozów i ostatecznego zamknięcia linii. Na odcinku między ulicą Harcerską a granicą Bytomia zachowały się liczne relikty infrastruktury kolejowej, które pozwalają odtworzyć przebieg dawnej trasy. Szczególnie wyraźny jest nasyp kolejowy osiągający miejscami kilka metrów wysokości. Wykonany z materiałów przemysłowych takich jak żużel hutniczy i kruszywo zachował stabilność, choć obecnie ulega erozji i porasta roślinnością. Widoczne są także fragmenty umocnień skarp oraz ślady dawnych systemów odwodnienia. W rejonie dawnych przejazdów drogowych zachowały się przyczółki oraz fragmenty nawierzchni, a także relikty dróg technologicznych. Towarzyszą im betonowe fundamenty po urządzeniach sterowania ruchem oraz szczątki instalacji infrastrukturalnych. Szczególne znaczenie mają niewielkie obiekty inżynieryjne, takie jak wiadukty i przepusty. Podczas spaceru tym odcinkiem można natrafić na ślady bocznicy prowadzącej do nieistniejącej już kopalni węgla kamiennego Andaluzja w Piekarach Śląskich. Zakład ten powstał na początku XX wieku i przez dziesięciolecia stanowił istotny element lokalnego przemysłu wydobywczego. Jego funkcjonowanie było ściśle powiązane z transportem kolejowym, który umożliwiał wywóz węgla oraz dostawy materiałów. Po likwidacji kopalni pod koniec lat 90. XX wieku infrastruktura bocznicowa została w dużej mierze rozebrana, jednak w terenie nadal widoczne są nasypy, fragmenty torowisk oraz elementy stalowe, które wyznaczają dawny przebieg bocznicy. Do bocznicy po kopalni węgla kamiennego Andaluzja zostało nam jeszcze kilka kroków, więc w międzyczasie opowiem Wam kilka ciekawostek, bo KWK Andaluzja to jedna z tych śląskich kopalń,
które zniknęły i przepadły niemalże bez śladu, choć przez dziesięciolecia były przecież filarem lokalnej rzeczywistości, nie ustępując pod tym względem innym zakładom. Jej początki sięgają przełomu XIX i XX wieku, kiedy to na terenach dzisiejszych Piekar Śląskich rozwijano kolejne pola wydobywcze należące do potężnego rodu Henkel-von-Donesmarków. Sama nazwa Andaluzja brzmi egzotycznie jak na Górny Śląsk i do dziś budzi ciekawość. Według jednej z wersji miała podkreślać bogactwo złoża porównywane do słonecznej i zasobnej Andaluzji w Hiszpanii. Znane są jeszcze co najmniej dwie hipotezy dotyczące genezy nazwy zakładu. Jedna z nich mówi, że kopalnia została nazwana na cześć żony generalnego dyrektora, Hiszpanki pochodzącej z Andaluzji. Inna, że nazwa wywodzi się z połączenia imion Anda i Luisa, czyli rzekomo dwóch córek Donesmarka, jednak osobiście jestem bardziej sceptycznie nastawiona do tej drugiej teorii. Budowa kopalni była przedsięwzięciem ambitnym, ale też pełnym problemów technicznych. Jedną z najbardziej znanych historii jest ta związana z szybem Żeromski, najstarszym w całym zakładzie. Już na etapie jego drążenia natrafiono bowiem na kurzawkę, czyli nawodnione, niestabilne grunty, które potrafią zachowywać się jak płyn. W praktyce oznaczało to katastrofalne zalania i konieczność ciągłego zabezpieczania ścian szybu. Takie sytuacje w tamtym czasie często kończyły się porzuceniem inwestycji, ale tutaj zdecydowano się walczyć dalej, co pokazuje, jak duże znaczenie przypisywano temu złożu. W okresie międzywojennym Andaluzja należała już do większych zakładów w regionie. Co ciekawe, była kopalnią o stosunkowo dobrej jakości węgla, który trafiał nie tylko do lokalnych odbiorców, ale również do przemysłu ciężkiego. Wydobycie systematycznie rosło, a sama kopalnia stawała się coraz bardziej nowoczesna jak na swoje czasy. Po II wojnie światowej, jak większość śląskich zakładów, została znacjonalizowana i włączona do centralnie zarządzanego przemysłu węglowego. Lata 60. i 70. to okres intensywnej rozbudowy infrastruktury. Powstawały nowe szyby, modernizowano te istniejące, rozwijano zaplecze techniczne i socjalne. Warto pamiętać, że kopalnia, podobnie jak inne zakłady wydobywcze i nie tylko, była wówczas czymś więcej niż tylko miejscem pracy. Zapewniała mieszkania, opiekę zdrowotną, działalność kulturalną i sportową. Ośrodek Kultury Andaluzja do dziś jest jednym z materialnych śladów tamtej epoki i dowodem na to, jak bardzo kopalnia była wpisana w życie codzienne mieszkańców. Szczególnie interesujący jest okres lat 80., kiedy wprowadzano kolejne innowacje technologiczne. Mechanizacja ścian wydobywczych, zastosowanie kombajnów oraz obudów zmechanizowanych pozwalały zwiększać wydajność i bezpieczeństwo pracy. Jednocześnie był to czas napięć społecznych. Kopalnia była jednym z miejsc, gdzie wyraźnie odczuwano ferment polityczny. W czasie stanu wojennego w 1981 roku górnicy Andaluzji przyłączyli się do protestów, a sama kopalnia stała się jednym z punktów oporu wobec władzy. Ciekawostką jest fakt, że w szczytowym okresie wydobycie mogło sięgać kilkunastu tysięcy ton dziennie, a zatrudnienie liczyło kilka tysięcy pracowników. To oznaczało, że praktycznie każda rodzina w okolicy była w jakiś sposób związana z kopalnią. Jeśli nie bezpośrednio, to przez kogoś z bliskich. W ten sposób Anda funkcjonowała jako swoisty organizm społeczny, który nadawał rytm całej okolicy. Jesteśmy tak mniej więcej w połowie planowanej trasy. Za nami są Brzeziny i gdybyśmy poszli tym torem bardziej po lewej stronie, to wyszlibyśmy w okolicy osiedla Sowińskiego. Natomiast tutaj mamy takie bardzo zaciszne, fajne miejsca, jednocześnie bardzo malownicze, jeżeli chodzi o przyrodę, ale też o te rozjazdy. No i kierujemy się torami, które biegły kiedyś w stronę Radzionkowa, a konkretnie do Rojcy. No i jak widać, nie jesteśmy tutaj sami. Transformacja ustrojowa po 1989 roku przyniosła jednak gwałtowne zmiany. Kopalnia, podobnie jak wiele innych zakładów górniczych, zaczęła być postrzegana jako nierentowna. Decyzje o restrukturyzacji zapadały szybko, a ich skutki były odczuwalne niemal natychmiast. W 1999 roku zakończono samodzielne funkcjonowanie Andaluzji. Później rozpoczął się proces jej likwidacji. W ciągu kilku lat zniknęło około 200 obiektów.
budynków przemysłowych, wież wyciągowych i infrastruktury związanej z szybami. To ogromna liczba, która pokazuje skalę zakładu. W przeciwieństwie do wielu innych kopalń na Śląsku, gdzie zachowano przynajmniej fragmenty infrastruktury jako zabytki techniki, tutaj postawiono na całkowite wyczyszczenie terenu. Kulminacją tego procesu było wysadzenie szybu Żeromski w 2014 roku. Był to nie tylko najstarszy szyb kopalni, ale też jeden z jej symboli. Jego zniknięcie wielu mieszkańców odebrało jako ostateczne zamknięcie pewnej epoki. Dziś trudno sobie wyobrazić, że w miejscu, gdzie rozciągają się puste przestrzenie lub nowe inwestycje, funkcjonował kiedyś rozległy kompleks przemysłowy. I to właśnie chyba jest największa ciekawostka związana z KWK Andaluzja, a jednocześnie największa tragedia. Nie tyle jej historia wydobycia, co fakt, jak całkowicie zakład potrafił zniknąć. W miarę zbliżania się do Bytomia krajobraz nabiera nieco śmielej przemysłowego charakteru, którego centralnym punktem jest rejon szybu Witczak. Szyb ten powstał w latach 60. XX wieku jako część kopalni Dymitrow, później funkcjonującej w strukturze KWK Centrum. Osiągał głębokość przekraczającą 770 metrów i pełnił funkcje wentylacyjne, transportowe oraz materiałowe. Charakterystyczna stalowa wieża szybowa o wysokości około 35 metrów do dziś dominuje w krajobrazie, stanowiąc jeden z najbardziej rozpoznawalnych elementów tej części Bytomia. W otoczeniu szybu zachowały się budynki maszynowni, rozdzielni oraz liczne relikty infrastruktury technicznej. Istotnym elementem są także pozostałości infrastruktury kolejowej, w tym fragmenty bocznic prowadzących do placów składowych i punktów przeładunkowych, a także most sypowy. Proces likwidacji szybu rozpoczął się raptem kilka lat temu i obejmował m.in. zasypanie rury szybowej kruszywem. Było to w kwietniu 2022 roku. Mimo to zachowane elementy powierzchniowe nadal stanowią czytelne świadectwo funkcjonowania zakładu i jego powiązań z siecią kolejową. W ostatnich latach teren został przejęty przez miasto, co otwiera nowe możliwości jego dalszego zagospodarowania. Żegnamy się z Wami spod szybu Witczak. Mamy jeszcze most sypowy tam za mną. Mamy wieżę szybową z budynkiem nadszybia i mamy maszynownię, ale tutaj dzisiaj nie wchodzimy. Dziękujemy Wam bardzo za kolejną wspólną wędrówkę. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to pamiętajcie proszę o łapce w górę. Nie zapominajcie także o zasubskrybowaniu tego kanału i o dzwoneczku. Bardzo dziękuję wszystkim patronom, wszystkim osobom wspierającym ten kanał i cały projekt. Ty też możesz dołączyć do grona moich patronów. Bardzo dziękuję.